Yeah, Twin City WGA, Dylan the Ghetto, Congo. Yeah, man. Fuck you. Bwoy. Zambis. Ngoima ngati iwe ndichiposta. Avocado bato wakumana ndichikosta. Musamazi tame muza kumana ndi master. Ife ndi mafote, eliye ni superstar. Kisa na mizane umayimba zazi. Ndikuyimba po indivele fanzi. Ife ndi madala onela dazi. Fanzi mvela zomwe ndi imbazi. Uli pasi panga ndikubonda dingali jabonda. Ulimbana ndinjoga lusa panga inenda nagonda. Usifa banju gada muntu odulibe honda. Siwe kwamba ulibe fumbi kwanu koso sakugonda. Ndefela azako walufela. Ndima wawa hetu panga inenda lufela. Wajidobela weka muzala mbula bofela. Ndejo nchosa jesela kajige naso kusifila. Wafila yule Bato ya kutina ndisiye ndipeze pamba. Mwina ndikuchuka kuzafika pagwamba. Zaliva life ya ukulunga tigamba. Geto yose nkani za ine iziza kamba. Yo, one bar, ine menya 10 bar. Siti mazipila levo ya matemba. Iwe ndicho kwawa ine ndicho zemba. Mr. Naive Mwana mfana mgama gula ntima. Chifukwa apa ndikukuja ngati nsima. Life boy sungafanize ndinima. Apa poka suyima sokolo la glatima. Zako za kudela ona kwa gwandima. Fana jungwa makani kodi ndi okwima. Zanga zilima gazuta kuzitayima. Yeah, man. Basi zako nengwa mubima. Geto kai, mafana wati watai. Daima nikaendi ngoma ngila katai. Zela koma peto koyamba kundizinai. Mwina sokuziwa ndikunena for the boy. Analipomba ena kumazipopa. Sankazi wandatamanga ndipo ndatopa. Wiyo dalili sakale za chitopa. Kuna mane ya kamba kakesi nditopa. Sina yambri moni mwina rigana yamba ndi malonje. Marwele sila mwano puta nditoti ndwa konje. Pano ponda ganiza kuri kumusi ndi muponye. Pano bafuna zivina matasa kuri nyenyango. Kala kubala sano manja. Afuni kilo kwati mwina ribase banja. Lasi uwabwela asana ye ganja. Chifungwa sali bwino olango tuluga banja sobali. 40 daso bidea wawido wabuza sobano 40 pick up. Twin City Dapsi fana wandilande. Afuna ndibase ganja kuti nendibande. Koma sakuziwa kuti neyo sanga ndigande. Bwele sani mwana hii alembe kuti napande. Ndeno wachoka wapezeka zoti watola joka. Nditsoka komo lake panopo ndaliloka. Ndamsoka amaziva ngati mwina achuka. Akudabwa ine ngati mbeu panopa ndapuka. Zana na bwela na mugwesa size yake. Ndamuza kale kuti ne pano sinzake. Apita kanene kwa wakapita kwa make kuti anakumana ndabambo osati mpwake. Twisile WG mukumbweresela njimwana waku VG. Wazizidwa tabwedwa papa ngati fliji. Panopo zumveka bwino balase weji. Mwana uja ndapezeka ndamusiya kukoma. Wajoka apa chifukwa zake sizi makoma. Wabwela ndimponja mafuna inata ndikoma. Komano fana insima ngati nenda mudoma. Koma muzimvela ino mafela. Magaye afila mwanoja walila. Panopo ndizokuti pasinda mukwilila. Amafuno limbana ndafano yimilila iwe. Ndila nde ghetto kumapeto. Mwanoja kabwela tizamu ya sandi petro. Tima limba hefe ngati ife ndi mameto. Kunoko ndikomwe ife tina panga sero. Magaye ovota aziwa kalefa na ujaza muvuta. Ndichifukwa chake panopo ndikuspita. Inengwa ghetto ndaganiza ndizipita. Twin City WG more fire boni me please.